Mina nginguSipho Sezwe, ngilihotshela imnyama amanya yakhanya, ngingumadlaza abanye nekudliwa zakhe uyajabajaba kwamahlangu asavalwanga minyango sivalanga amakhanda wamadoda esedidini ngakhohle ukuthi bayede ngathi indaba ezitha thina-ke singilaba abakwamabhoko. umabhoko ongathoma umuntu othoma bamthomako. umabhoko yindlu yekhethu yichirhi njengehlabathi uyasabeka yinkosi eyavimba ubuyani nendlela erholweni kwamabhoko konomtshahela bayede ndaba ezitha. naye unguye umabhoko sindela umhlaba unethuli silembe sakophikwa ikonke kaRabelezi kuhle nasiba zonke njengomiliyoni oyolika inyanga ezilukembeka yokugcina zonke kwamagogogo ongasayi kwalanda indaba kakhipha indlela likaFrancois Dudula kwakuyithini indaba kwamfundisi Mbala mhlambi wamahashi wabelungu ude kaFrance weToli. umabhoko wathatha izindlela ezimazombe eziya efoleni indanda yakosiphiwa yandanda yakhwela ematsheni kwakumhlakamzilikazi kamashobana bayede. Igama lami nginguSipho Sezwe Mahlangu, inkosi yesizwe sakosozilani endaweni yeMkobola in the Bronkhorstspruit Magisterial District. Ngiphinde ngibe ngusihlalo wehlangano yamakhosi iContralesa eMpumalanga Province. Ngibe lilunga lombuso weMpumalanga ilegislature yaseMpumalanga. Msize lapha ngokumenywa yindlu yobukhosi bakwaPhangweni, uPhangweni kaMabhoko. Thina-ke siphuma ngaphasi kwendlu yeNgwenyama uNyabela, sibuswa-ke ngalesi sikhathi eNgwenyameni uMabhoko. Manje-ke njengebukhosi bakosozilani nawo wonke lamakepisi esiwathweleko ukuza kwethu la kuzokusekela lo mnyanya owenziwe ngile ndlu yakwethu yakwaPhangweni. Siyathokoza-ke ukuthi undaba ezitha enze umnyanya omuhle kangaka, umnyanya wokukhumbula amagugu wethu, our heritage, because i-heritage yethu icakathekile khulu ngoba umlando wethu ngiwo otshoko ukuthi ikusasa lethu liyini. Uyakwenza lokho umlando ukuthi ukhulise abantwana babantazana kube bantazana bazokuvikela amasiko wabo, bavikele igugu abangilo, nabo baba bakwazi ukuthi babavikele. Sicede nakho konke lokhu ukugula okukhona phakathi kwesizwe, kokuhlukunyezwa kwaboma nabantwana babantazana. Manje sithi-ke kilo mnyanya sikhuthaza ukuthi le mnyanya ingapheli ngoba umlando wamakhosi uqakatheke khulu and imvelaphi yethu njengobukhosi ne-institution ye-traditional leadership or royal leadership is the biggest institution and is the oldest institution in the world. Manje-ke uyazi ukuthi nangesikhathi amabhuru nakafikako lapha noma settlers nebafikako la bathola izingwenyama zethu namakhosi wethu, kungibo abalwela isizwe, bavikela umhlaba, bavikela indaba, bavikela inyamazana nayo yonke imikhawulo yamakhosi. So we are very much excited to be part yalo mnyanya. Ngikhamba nonkosikazi wekhethu uphiko lezwe ekhethu, mina mabakhuluma nami bathi inyama yengwe. So ngimthokoza nokuthi abe khona phakathi kwethu nanoma sifike ngemva kwesikhatshanyana, kodwana siyawusekela lo mnyanya wakwaPhangweni kwanga ungaqhubeka undlondlobale kube mnyanya omkhulu. Nathi-ke njengombuso weMpumalanga sikuthokozela kakhulu ukuthi sibe khona kiwo. Siyathokoza.